sab os. No kuj yog piav me ntsis ua ntej ntawm Hmoob keeb kwm hais tias zoo li cas lawm. Vim rau qhov cov paub neej tsa mas yog cov nug nug, cov paub kwv tij los yog cov nug nug thiaj paub. Muaj ib txhia tsis paub neej tsa li lawm. Txoj kev nrhiav neej nrhiav tsav thiab nrhiav kwv tij mas pab rau nej na, nej mus tau tej caj ces Hmoob zoo ces tsis luaj twg. Tej caj ces Hmoob nyaum nyaum, yus tsis muaj neej tsa zoo ces luag saib tsis taus yus os. Ces los hais yus tsis ntshai tub qaug, los hais lus yog tsis ntshai tub qaug yus li. Ces lawv thiaj tias kom nrhiav neej tsa, kwv tij los ib yam. Muaj ib co no tsis nug kwv tij, ces luag saib nws tsis muaj kwv tij ces luag saib tsis taus nws li. Ua liaj ua teb ua ke los lam tau lam ua, hais lus saib tsis taus. Mas peb tej pheej yuav yuav kwv tij thiab yuav neej tsa mas yog li cas? Pab tub, thaum ub peb coj qub kev cai ces tuag tsawg tus lawm los peb muaj noj muaj haus, peb tseem laig ces peb nco ntsoov lawm. Xab mais tam sim no hais rau nej, sawv daws coj kev cai tshiab lawm, ces peb tsis muaj cov ntawd lawm na. Ces tus twg dua toj ces lub npe ploj, ces lub npe tsis nyob hauv lawm. Ces peb thiaj li taug tsis tshua tau kwv tij lawm. Mas kuv hais rau nej, lus Hmoob nej hais tias kuv tsis to taub thiab kuv tsis nkag siab os, no ces yuav tau ua zoo nug. Ces tsis muaj Nplog nyob no ces kuv tsis hais lus Nplog. Tiam sis kuv hais rau nej tias ua ntej kuv xeev xwm los mas kuv niam yog tus qhia kuv ntau tshaj plaws. Es tom qab no kuv mam nug nug ces nug tsis tau li lawm. Peb yawg, peb tus yawg, kuv tus yawg koob os, tsis yog nej tus, kuv tus yawg koob mas hu ua Txwj Pov. Tiam sis kuv twb tsis paub tias Txwj Pov muaj tsawg tus kwv tij, tsuas paub Txwj Pov xwb. Ces los mus rau ntawm kuv yawg, yug kuv txiv na, lawv yug tau rau tus kwv tij na. Nej nco ntsoov tias Txwj Pov yug tau rau tus, tsuas nej tau lub npe xwb. Thawj tus tub hlob yog hlob Txwj Zeb yawg na. Tus thib ob ces yog kuv yawg ntag. Ces los mus ib tug thib peb ces tsis muaj me nyuam lawm, ziag no zoo li ploj tas lawm, ces tus ntawd ces kuv yuav tsis hais lawm. Ces tus thib plaub ces yog Zoov Sawm, ces yog hlob Txooj Tub thiab Paj Zeb thiab yawg Nais pem no lawv yawg. Tus ntawd hu ua Zoov Sawm no na. Ces los rau tus thib plaub ces hu ua Xeev, hu ua Tsuj Yob. Tiam sis Tsuj Yob no ces nws muaj peb tug tub xwb, ces peb tug tub ntawd xiam tas lawm ces kuv yuav tsis hais lus rau nej lawm thiab. Tiam sis tshuav ob tug tub xeeb ntxwv os, yog kuv phaj na. Ob tug ntawd ces nyuam qhuav tuag saib no lawm na, nyob rau teb chaws Nplog na ces tsis muaj lawm os. Hais rau nej, ces tam sim no ces nej yuav taug neej tsa no ces tshuav yawg Nais, yawg Nais pem thiab Thoj Mais, Nyiaj Zeb, Neej Thoj tuag lawm. Lawv plaub tus ntawd mas thiaj peb tsev kiag tiag tiag. Ho yuav hais lus mas tsis cais os, tiam sis mas Nom Vaj thiab Ntxawm Qhua Nruas lawv no ces peb tsis paub lawv cov pog yawg no, tiam sis lawv paub peb cov. Ces dab qhuas ces dab qhuas ces thaum ub ces muab tso rau Nom Vaj yawg thiab Thob Mais lawv yawg yog ob tug los tuav dab qhuas, coj dab qhuas na. Ces hais no es kom nej paub xwb. Ces ntawm Nom Vaj lawv sab ces kuv tsis paub yav tod lawm. Kuv xeev xwm los tuaj teb chaws no ces peb los mus sib tham ces kuv tsuas paub txij li Nom Vaj lawv txiv los mus rau Tshaj Moo lawv txiv, los mus rau Tshaj Moo thiab Tooj Kub, los mus rau Qhua Nruas, ces Txoov Xeeb, lawv cov no xwb ne, ces cov tod kuv tsis paub lawm. Tiam sis Nom Vaj tias, Nom Vaj yawg mas hu ua Nom Pov no thiab. Ces peb yawg koob hu ua Txwj Pov thiab. Kuv hais rau nej, nej phab ntxhais tam sim no nyob sab teb chaws Nplog, nyob pem Ub Doos Xais mas tshuav kuv txiv tus tij laug, ces peb yawg nyiaj kawg yug tau rau tus tub thiab ne. Thawj tug hu ua Vam Tub, tus thib ob yog hlob Txawj lawv txiv uas nrau taw choj yawg hu ua Tswv Kaub, niam txiv na. Ces tus thib peb hu ua Nkaj Yaj. Nkaj Yaj no ces tam sim no tshuav peb tug xeeb ntxwv na, nyob tim uas Vees Cas. Ces tus hlob hu ua Pov, tus nrab hu ua Lwm, tus yau ces hu ua Maij no. Ces cov no puav leej yog, cov no thiaj txheeb peb tsev kiag os. Ces los mus rau tus thib plaub uas tsib, tus thib plaub ces tsis muaj me nyuam na. Ces nkawd ob niam txiv tab seeb xwb ces tuag tu noob tas ces ploj lawm. Tus ntawd lub npe hu ua Vaj Pov no xwb. Ces mam los mus rau kuv txiv os. Kuv txiv yug tau kuv tib leeg xwb na, tsis muaj cov, nej cov phauj ces tuag tas lawm, ces tsis muaj lawm. Ces los mus rau tus thib rau, tus thib rau ces yug tau ob tug tub, ces nws tuag lawm ces niam mus ua niam lawm, ces ob tug tub ntawd mus raws niam lawm, ces tus tub mus ua Hmoob Lis lawm na. Ces tus yau mas tseem ua Hmoob Yaj tiam sis mas mus raws neej tsa lawm, ces tsis puag xyoo 2000, puag xyoo 93 kuv mus ntsib ib zaug xwb os, dua li tsis hnov moo li lawm. Ho tus hlob mas nws mus ua Hmoob Lis, nws mus raug txim lawv tsis muaj neeg mus tso nws na. Ces peb cov nyob tim Amelikas los peb thiaj xa nyiaj mus tso, peb tso tas ces nws thiaj li kom lawv rov qab tso kwv tij mus teev xwm kab rau nws rov qab ua Hmoob Yaj lawm, tiam sis mas kuj tsis paub tias ntuj teb ntsiag moo to xyov nws nyob nws dua qhov twg lawm, tsis hnov li lawm. Ces cov no ces kuv tsis paub tias xyov nej puas yuav nug tau lawm. Tam sim no neej, ces kuv tsuas hais li uas kuv paub xwb os. Ces kuv tsuas hais li kuv paub xwb ces kuv paub tias tom ntej no mus ces Hlob Txwj los, ib sim no Hlob Txwj puas xuab moos tas Hlob Txwj piav tsis tau ib qho dab tsi li lawm. Tsis muaj leej twg lawm na. Nej cov tuaj teb chaws no, ces Hlob Txwj wb xwb, Hlob Txawj los Hlob Txawj tuag Hlob Txawj lawm. Hlob Txawj twb tsis piav ub piav no rau Nom Pov lawm, lawv yeej tsis paub dab tsi li. Txhua yam mas kuv tseem qhia Ntsuab Vaj xwb, ces Ntsuab Vaj ib nyuag paub me ntsis lawm. Nej yuav nrhiav neej tsa ces tam sim no tshuav nej Npis thiab Thoo thiab Ntsos lawv lob txwj tso ces yuav Neeb thiab Npis thiab Tshuaj Ntsuab Vaj. Cov no ces thiaj li yog peb tsev neeg tawm ib lub qhov los xwb. Ob cov ces puav leej yog tab mas kem zog sab nraud lawm. Hais no qhia rau nej kom nej paub tias li cas los nej twb paub lawm tab mas xav kom qhia nej tej me tub me nyuam na. Tsam lwm hnub nej tej me tub me nyuam tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yog Hmoob xeem no no, lawv cov niam tais yawm txiv thiab lawv cov neej tsa yog leej twg no ces nej qhia tsis tau lawv, tsam lawv tu tu siab mog. Tsam lawv tu siab tias cas peb tsis muaj niam tais yawm txiv, peb tsis muaj ib ce neej tsa nyob qhov twg li no. Ho tej tub los tib yam. Peb ua neeg nyob ces paub caj ces zoo ces yog txoj kev ua neej lub qub neej thaum ub. Rau qhov tias sawv daws paub zoo mas lub neej thaum ub mas txawm yuav xiam pes tsawg tus los cov nyob tom qab mas muaj noj muaj haus los tseem pheej hu tas zog hu txog thaum kawg soj kaum rau tus nyuj dab kiag los haj tseem hu cov neeg ntawd ib phaj ob phaj, phaj peb phaj plaub los mus li, ces thiaj paub zoo. Ho ib zaug no xa maim zaug no ces peb ib teg hais lawm xwb, ces tus neeg ntawd nws ncaim sawv daws lawm ces nws lub npe cia li ploj li lawm, ces tsis muaj neeg paub li lawm, ces thiaj li nug tsis tau caj ces zoo lawm xwb. Tsuas hais me me li no rau nej xwb. Tam sim no teb chaws Nplog tsis muaj ib tug tseem ceeb lawm thiab na. Muaj cov thab mab das tsis paub tias tom ntej no mus seb lawv cov txheeb ntxwv hlob tuaj seb puas muaj tus puav tsim txiaj xwb, tsis paub li. Lawv cov nyob Australia los lawv phaj txiv yog peb phaj no ces tuag tas lawm thiab, tuaj muaj peb plaub tug tid. Ces Hlob Txooj Tub los tuag, Paj Zeb los tuag, ces kuv nyuam qhuav hnov tias dab tsi yog hu li cas no ne, nyuam qhuav tuag lawm thiab. Koj ces Tshuav Ntsuag Lauj xwb os. Tshuav Ntsuag Lauj ces yog Paj Mab, yog Xaiv Suav es tus tub thiab tus nyab tuaj ua zog teb chaws no thiab os. Ob tug ntawd nej puas tau ntsib Kos nkawd na? Kuv tseem nug tias nkawd txheeb li cas los rau peb thiab no, nws nyob caj ces twg no. Txawm yog Kos thiab, Kos lawv yawg thiab kuv txiv lawv twb yog tib co tij yug kwv yug los mus xwb ne. Twb txheeb tiag tiag os, lawv cov ntawd thiab peb ces, lawv cov thiab peb mas twb yog tib tse neeg tiag tiag os. Rau tias kuv yawg thiab Kos lawv yawg Koob na, ces twb yog ob tug kwv tij xwb ne. Ob tug kwv tij xwb ne. Ces lawv cov tias qhov uas tsis paub pog yawg li no ces txij li uas Tooj Kub, Tshaj Moo, Ntxawm Qhua Nruas thiab Txoov Xeeb, lawv cov ntawd ces thiaj tsis paub zoo nkaus xwb os. Yawg Naim los Thoj Mais thiab Neej Thoj thiab Nyiaj Zeb lawv cov ntawd ces peb cov yawg ces tib co kwv tij ib pab li os. Li no vauv Txiaj Yeeb thiab vauv Nplooj thiab vauv Tub lawv los mus xwb los mas, lawv cov xeeb ntxwv tab mas lawv coob coob ces thaum ntawd ces lawv yug tuaj cov xeeb ntxwv coob coob os. No xwb tab mas qhov uas tiam uas kuv yawg lawv los rau kuv txiv lawv no ces lawv yog tij yug kwv yug lawm xwb no na. Lawv thiab peb mas txheeb tiag tiag os no, tsis kem li no na. Ces koj piav ntawm koj thiab hlob Vam Vwj neb sib txheeb li cas? Hlob Vam Vwj mas no, hlob Vam Vwj txiv thiab kuv niam nkawd yog tij yug kwv yug. yog tij yog nus yug thiab muam yug sub no. Hlob Vam Vwj yog tus nus yug, kuv niam yog tus muam yug sub. Nkawd, kuv niam lawv phauj Hlob Vam Vwj txiv thiab, Hlob Vam Vwj txiv thiab kuv niam nkawd yog muam yug nus yug, nkawd yog ob nus muag. Ces Vam Vwj wb ces Vam Vwj yog tus nus yug, kuv yog tus muam yug. Ces wb thiaj kwv tij kwv npawg, tiam sis mas lawv koom kem pog kem yawg lawm sub no. Lawv tsis thooj pog koom yawg tab mas tseem yog tib tsob neeg. Ces nyob teb chaws Mus Xais tsis muaj neeg ces kuv twb tsis paub zoo tab kuv niam tsuas hais rau kuv hais tias tus ntawd kuv tseem yau tsis tau paub qab hau dab tsi thiab. Ces lawv tuaj nrhiav mos pob nram peb, kuv niam ua tau mov, kuv niam tsuas tias mus tos mus koj coj koj tus npawg los nrog koj noj mov no. Kuv tias twg no tias yog tus tod tus hu li no no ces lawv thiaj mus coj nws los noj mov ces tom qab no xeeb xwm los ces wb thiaj li mam li sib tham thiab mam sib paub ces lawv pab neeg, kuv niam pab neej tsa ntawd tsis tuaj teb chaws no, ces tuaj Vam Vwj nkawd nkaus xwb. Thaum uas Vam Vwj tuag ces lawv thiaj hu kuv ua txiv npawg. Ces Vam Vwj txiv thiab kuv niam nkawd yog ob nus muag tab mas tij yug kwv yug. Ces pog yog nkauj Hmoob Vaj los? Ces peb pog yog nkauj Hmoob Vaj. Ces cov Hmoob Vaj toj coob tod mas nws tsis yog lawm, ces tsuas yog Vam Vwj tsev neeg thiab, thiaj yog peb tsev xwb, kuv niam lawv tsev xwb ne. Ces cov ntawd ces lawv pab ntawd ces tam sim no nyob coob rau sab teb chaws Nplog mas lawv tseem tshuav coob os. Ho kuv niam cov neej tsa kiag, es cov nus cov tub xeeb ntxwv, kuv nug tsis tau li os. Puav leej poob tag teb chaws Nplog lawm na, es nug tsis tau ib tug li. Es thaum peb mus rau teb chaws Nplog ces tshuav ib tug hu ua Nkaj Suav no, ces yog txheeb txeeb kuv niam tus nus tus tub kiag xwb, tab mas yog tau 20 tawm xyoo no tsis noj moo li lawm, xyov nws ciaj los tuag lawm thiab. Tsis haus na, no cas kuv pheej muaj thiab tso nws hnoos qeev, muab tsis dai caj pas xwb. Saib nej xav nug dab tsi thiab. Txiv, nco tias thaum ub koj hais tias Qhua Maib lawv txheeb thiab no yog li cas? Qhua Maib Xyooj pem, Qhua Maib thiab hlob Txwj Zeb nkawd, Qhua Maib niam thiab hlob, Qhua Maib niam ces yog tus muam, ho hlob Txwj Zeb txiv yog tus nus, niam txiv yug ib plab kiag. Yam li Maiv Kos wb los? Yam Maiv Kos ne na. Tiam sis mas hlob Txwj, Qhua Maib txiv tuaj yuav hlob Txwj tus phauj ntawd mus, thaum ntawd lawv tseem nyob sab teb chaws Thaib, nyob no sab Nplog thiab sab Nyab Laj os. Ces muaj Qhua Maib ib leeg xwb ces peb niag phauj ntawd tuag lawm. Ces Qhua Maib txiv thiaj yuav tus niam tom qab no ces tsis muaj me nyuam li ne, ces thiaj muaj Qhua Maib ib leeg xwb. Ces Qhua Maib thiab hlob Txwj nkawd txheeb txheeb os, nkawd mas yog nus yug muam yug xwb os. Thiab lawv ib txwm lawv yeej nyob ua ke los li os. Txiv, es koj sim piav hais tias ua cas ho muaj peb cov kwv tij ntawd ib yam li dab Txhiaj Pov lawv cov ntawd es lawv ho nyob rau sab Xav Nuam ho nej ho los mus nyob tau rau sab Ua Nroos Xais es yog ua cas nej ho Xav Nuam nws nyob Ua Nroos Xais os, Xav Nuam tsis yog nyob Ua Nroos Xais os. Peb yawg xiam ces pog cas me me, ces pog coj dad rov qab mus raws. Tab sis peb ho tsis yog, Peb ho tsis yog Hmoob Xam Nuam ne. Peb yog Hmoob Moos Xais los yog Xam Nuam? Peb sawv daws los rau sab Ua Loos Xais los tag nrho. Ua Loos Xais is a state. Ib yam li dab nom tias hlob Txwj lawv mus rau li dab Txhiaj Pov lawm los ho yog Hmoob Xam Nuam los ho nyob rau Xam Nuam lawm. Thaum ub hlob Txwj lawv yawg thiab peb yawg lawv sawv daws nyob ua ke thiab mas hais lo lus tas los mas cov thaum nyob sawv daws puav leej nyob Xam Nuam na. Tiam sis peb yawg tus dab laug yuav tsiv los mus teb chaws Moos Xais no ces tus dab laug hais tias yawm yij, yog koj yuav mus no ces nrog kuv os, koj tsis nrog kuv ces koj nrog lwm tus ces Nplog yuav ntes nej no na ces peb yawg thiaj los mus ces lawv cov muaj me ntsis ces lawv thiaj los tau, ho cov txom txom nyem ces poob tag rau Xam Nuam lawm na. Tiam sis mas thaum ub lawv nyob ua ke os, txawm yuav nyob dej nyob ze los tsuas ib nyuag tag kis kev os, ib nyuag tsam kev tej xwb, sawv daws tseem nyob tib lub teb chaws. Tiam mas lub caij los ntawd ces peb yawg lawv ces ua neej xws luag. Ces thaum ntawd kuv txiv thiab kuv niam nkawd muaj tib tug ntxhais tib tug me nyuam xwb, ces lawv tseem los hluas xwb. Ces peb yawg tus dab laug mas hu ua Toj Xeem no, ces nws los mus ces kuv niam piav xwb. Ces lawv los mus coob coob los mus ces lawv pab Hmoob Lis los mus los Nplog muab nplua, lawv pab Hmoob Vaj los mus los Nplog muab nplua, ces lawv ob pab Hmoob Vaj los mus ces peb niam dab laug ntawd ces heev heev thiab no kuv niam piav xwb. Ces lawv los mus coob coob ces nws yeej hais rau kuv, peb yawg lawv thiab cov tub hais tias thaum twg Nplog tawm cev tes los tuav nej hluas nees mas rho riam txiav ntag na. Kuv mam nrog Nplog hais no ces lawv los mus ces lawv nrog Nplog sib ceg sib ceg ces lawv los mus lub moos ntawd ces lawv tsis poob nyiaj ho, ua lwm cov los mus ces ib pab no ces tsum poob li 100 tawm maj los 100 maj 100 maj nyiaj dawb li na. Ces peb yawg lawv thiaj li los lawm ces peb yawg lawv thiaj los lawm ces los dab tsi, yawg Fav thiab yawg Paj Mab uas yawg Naim pem txiv thiab yawg Xaiv Suav uas Kom nkawd yawg lawv puav leej los mus os. Tiam sis mas los mus txog tau teb chaws Ua Doos Xais ntawd ces yawg Fav uas yawg Kom ntawd lawv yawg los tuag tus niam hlob los pem, thiab los tuag ib tug ntxhais hlob los pem thiab no ces yawg chim chim ces yawg nkawd ob kwv tij, yawg Paj Mab thiab yawg Fav Xwm nkawd cia li khiav rov qab mus rau qub teb qub chaw lawm, thiab muab kuv txiv thiab peb yawg lawv tso tseg pem lawv thiaj ua ob pab lawm xwb na. Ces tuaj ib pab Ua Doos Xais, ib pab Xam Nuam no mas tseem yog tib tug niam tib tug txiv nyob ib lub teb chaws tab ib txhia los lawm tso ib txhia tseg xwb na. Ces yog lawv nug peb ces peb tias peb Hmoob Xam Nuam no los? Es hlob Txwj lawv thiaj tsis yog, thiab tij Nom Vaj lawv thiaj tso tseg Ua Doos Xais lawv thiaj tsis yog Hmoob Xam Nuam xwb os. Peb mas puav leej lawv yug peb rau teb chaws Moos Xais, lub caij lawv los ntawd hlob Txwj lawv los puav leej tsis tau yug, sib ncaim tag mas los yug tom qab no ne, ces yeej ntev los lawm. Ces dhau ntawd ne, dhau ntawm cov kev kwv tij neej tsa sib txheeb sib ze no lawm, peb cov me nyuam ho xav nug koj ib los ntxiv hais tias, ua li ntawd thaum ub koj yeej piav rau vauv wb me ntsis thaum peb nyob tim hoob maum hais tias hnub uas Vajtswv coj koj mus ntawd lawm koj tsis xav hnav khaub ncaws Hmoob hlo li, koj xav hnav cev xuj xwb. Es khaub ncaws Hmoob tej mas koj tsis xav hnav li no es koj rov qab qhia qhov no ib zaug ntxiv rau peb no. Seb kuv hais no nej, ua neej nyob mas luag tej mas li thaum ub kuv hais rau nyab Soob hais tias Soob, nyab Soob, hnub no zoo li no lawm ces muaj koob thaij los thaij saib Soob yuav hais lus li cas rau nej. Nyob Soob quaj quaj nyob Soob tias, wb tsis thaij os txiv quaj hluas, thaij tu tu siab no. Kuv hais rau nyob Soob tias, txhob hais li ko, lwm hnub koj xav txog Lis na. Tom qab no nyob Soob thiaj hais rau kuv tias, cas txiv qhua thaum koj hais li, yog kuv tsis ua li koj hais kuv tsis tau Soob ib lo lus li. Kuv hais rau nej, koj niam txawj tuag koj niam ua ntej lawm, sis kuv mas no tsis mus ib hnub los yuav mus ib hnub, tsis mus ib dua li cov tsis muaj li lawm. Ces cov nyob rau Australia ces Vam Choj lawv cov, tej zaum nej yuav tsis paub lawm tiam sis mas lawv txhua tus yeej paub kuv no. Kuv hais lawv, kuv niam tias kuv yog Qhua Nruas tus tub los kuv yog Qhua Nruas tus ntxhais no ces cov tij lawv paub kuv ntau lawm, ces neeg yuav taug tau zoo. Cov teb chaws Nplog los tib yam thiab, teb chaws Nplog cov paub kuv ntau dua, ces tsuas nej hais kuv lub npe ces lawv paub lawm tiam sis mas peb muaj peb tug Qhua Nruas na. Yog muab hais no ces lawv muab kuv ua tus Qhua Nruas hlob ces ntawm Qhua Nruas pem thiab tus Qhua Nruas Xa Ni Nkaus xwb mas, tam sim no ces nkawd tuag tas lawm os, ob tug Qhua Nruas ntawd no. Ces ob tug Qhua Nruas ntawd ces puav leej Hmoob Xa Nws lawm na. Tus Qhua Nruas Hmoob Xa Ni Nkaus no los yog Hmoob Xa Nws, ho tus yawg no tuag lawv faus hnub no los yog Hmoob Xa Nws lawm thiab. Tiam sis mas tus uas tuag hnub no no, faus hnub no no ces tej yog txheeb pej tsev neeg uas kuv hais rau nej tias peb tsis paub lawv pog lawv yawg tiam sis mas lawv paub peb cov ib txwv tib tug dab qhua. Yog Neej Thoj lawv yawg, Thoj Mais lawv yawg tsis los ua ces Qhua Nruas lawv yawg ntawd los ua ntawd, ces ua tag nrho kho vawm peb tsev Hmoob Yaj ntawd tib si na. Ces peb yog ib tug dab qhuas lawm os. Qhov uas ib nyuag pauv me me mas txiv thaiv lawm na, txiv thaiv lawm mas lawv, peb tsis paub lawv zoo os. Tiam sis mas tam sim no lawv tu noob tas lawm thiab lawv los nrog peb tas lawm os. Lawv los nrog peb tas na, ces peb yog tib tug lawm thiab xwb. Ces peb cov neej tsa tsis muaj ntsoog, cov neej tsa cov nyob teb chaws Nplog tsawg tsawg lawm. Tam sim no tshuav ib tug hu ua Nuj Sua, tus hu Nuj Sua no mas yog peb tus txiv hlob kiag uas yawg Vam Tub tus xeeb ntxwv kiag. Mas thiaj li tias tus ntawd los tsis muaj me nyuam, ces thaum 93 peb mus ces nws hais rau kuv tias, txiv ntxawm, kuv tsis muaj me nyuam, koj tsis hlub kuv los tseg, koj hlub ces muab yuav ib tug me nyuam rau kuv. Ces kuv tias, kuv twb tsis paub tias koj yuav me nyuam mab los me nyuam suav, me nyuam Hmoob. Nws tias, kuv nrhiav tau me nyuam mab me nyuam suav los yog tus kuv nyiam kuv mam yuav. Ces kuv muab tau 300 nyiaj rau thaum ntawd. Ces tom qab no xyoo 2008 peb mus, ces nws yuav tau ib tug, kuv mus twb hais tias luaj li npis niag ntxhais. Nws tias, txiv ntxawm, tus no yog koj tus lawm. Tus me nyuam mab daum, tus no yog koj tus. Tus kuv koj yuav rau kuv tus no. Ces tus nyuam zoo nraug tsawv tab mas dub tawv. Ces nws thiaj muaj tib tug ntawd xwb ho tsis muaj me nyuam li na. Ces tas tus ntawd lawm, txiv yug tau ob tug kwv tij, tus hlob tuag tsis muaj me nyuam. Ces tus yau, nws tus txiv ntxawm yug tau ob tug tab mas cov ne uas tsis txwm pua xwb ne, ces nej tom ntej tom qab tsis paub li, ces tseem tuag lawm thiab. Ces tas lawm peb ib tug yawg ntxawg ntxawg yug tau ib tug tub, nws muaj ob tug, tiam sis puav leej tuag tas lawm ces tu noob tas lawm, ces nug los yuav tsis tau li lawm. Es tam sim no ces yog tshuav Nuj Zuag xwb mas kuj tsis paub hais tias tom ntej no yog nws tus tub ntawd los nws yog tus tub yuav xwb, Lwm thiab Maij thiab Pov lawv nyob peb tus tim Vees Cas. Lawv yog hlob Nkaj Yaj ob tug tub ces tus hlob, tus yau no yug tau lawv peb tug ntawd. Ces tus hlob ces yug tau ib tug tub hu ua Tsu, ces tsis mus yuav Nplog lawm os. Nws mus yuav Nplog lawm. Ces Tsu no mas nrog Ntxhiv Mim lawv nyob ua ke na, nyob tsis deb tsis ze kab tias nyob ntawm lav 80 mus rau nram lav lav 80 mus rau nram lav xya, lav 75 mus rau nram lav 80 no ces nws yog tsib lav kev xwb ces tsis deb os. Ces thiaj li nrog Maiv nyob ua ke ntawd tab mas tus ntawd mas nws yug tau ib pab me nyuam tab mas twb ib pab me nyuam Nplog xwb os. Ces nws yuav Nplog ces tus txiv Nplog ntawd muaj peb tug niam, ces nws yog yuav niam hlob tus ntxhais ces nws mus yug Nplog. Ces tshuav lawv cov ntawd lawv plaub kwv tij ntawd xwb, tiam sis mas Maij thiab Pov thiab Lwm lawv mas lawv yog tus kwv peb tus tub. Tsu no mas nws ho yog tij laug tus, tab nkawd yog koom ib plab yug, ib yam li npau Nplooj thiab Ub Txiaj Yeeb nkawd. Ob tug los Tsu mas Tsu nyob nrog Ntxhiv Mim lawv nyob, ho Maij nkawd mas nkawd nrog Xaiv Sua lawv nyob tim Vees Cas. Nim mus nug ces nim tsum nug lawv cov ntawd xwb, ho tsis tshuav tom ntej tom qab hlob Txwj lawv tsev ces poob tas rau teb chaws Xam Nwas lawm os. Hlob Txwj tshuav ob peb tus kwv tij, tsis tshuav tij laug kwv tij lawm tab mas tshuav cov xeeb ntxwv, tiam sis poob tas rau Xam Nwas lawm na. Ces kuv twb tsis tau npe, kuv tsuas tau npe hlob Txwj hais tias hlob Txwj txiv yog tus thib peb, ho hlob Txwj muaj ob tug txiv hlob, ib tug hu ua Txhiaj Lis no, nws tshuav ob tug tub nyob pog pem Xam Nwas no xwb. Cov no ces kuv twb tsis tau mus nug lawv, yog kuv tsis paub li lawm. Es tej no nej nyob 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 yog tias nej sib nug tau los nej mam nug, tiam sis mas qhov paub tseeb tiag mas nej yuav tsum nco ntsoov hais tias yawg Xeev Looj yog yawg Txwj Zeb, yawg Nyiaj Kawm yog kuv txiv, yog kuv yawg, es los mus rau yawg Zoov Sawm. Zoov Sawm mas Zoov Sawm cov mas tsuas tuaj yawg Maij thiab tuaj txiv Naim tib leeg thiab tuaj teb chaws no thiab uas Thoj Mais thiab lawv cov xeeb ntxwv ntawd thiaj tuaj pem xwb os. Dua li cov ces mus tas rau Australia lawm na. Dua li ob tug yawg tom qab no cov ces tu noob tas nyob teb chaws Nplog li lawm, tsis muaj neej tsa lawm os. Neej tsa tsawg tsawg tsis muaj neej tsa lawm. Ces nej nyob nej mam nug tau tsawg tus los yuav tsawg tus. Tiam sis kev nrhiav neej nrhiav tsav hais rau nej, yog nej muaj ib pab neej tsa luag saib taus nej os mog, luag xav cem nej los luag tias ua lawv pab neej tsa pab no los muaj ib tug coj los sis muaj lawv paub tab thiab os, txhob lam tau lam hais lus saib tsis taus lawv. Sab tub los tib yam, yuav tsum nrhiav kwv tij kom muaj kwv muaj tij, muaj dab tsi luag tej saib tsis taus los luag tej paub tias, yawg pab kwv tij yog pab no, yawg tsev neeg yog tsev no no, lawv muaj cov noj tau hais tau thiab. Yuav tau saib ua zoo saib, muab chaw tsim txiaj. Yus yog ib tsev neeg tsis muaj neej tsa, luag tej saib tsis taus yus, tsis muaj kwv tij. Peb cov phauj ne, nej cov phauj, nej cov phauj twb tuag tas lawm ne. Nej cov phauj ces kuv hais rau koj tias, tus phauj hlob ces hu ua Paj ces twb yog mab os, tab mas koj tsis paub thiab. Tus phauj hlob ces hu ua phauj Paj, ces tus phauj thib ob ces hu ua Txos no, tab mas tus ntawd mas nws yog cov neeg uas nws tsis puv 100 xuab moos os, nws tsis puv 100, nws yog cov neeg xiam hlwb, ces tus ntawd los xiam lawm. Ho tus phauj Nplias phauj Mim no ces yog tus ntawd yog tus hlob kuv xwb na, ces tus ntawd los twb xiam lawm thiab. Ces nej cov phauj tsis muaj ib tug li na. Ces koj muaj peb tug muam los? Muaj peb tug xwb os. Ces tus tub uas hnub i kuv hu foos rau koj tog tham no ces phauj Paj tus tub. Tus Vaj uas hnub i koj tog tham Vaj no mas, Vaj no mas yog phauj Paj tus tub ntxawg kiag os. Phauj Paj no mas yog tus muam hlob kiag, tus muam hlob kiag nws muaj plaub tug, muaj plaub tug, tsib tug tub. Ces nws muaj Vaj Leej ces muaj Pov, Nyiaj Tswb ces muaj Nkaj Yaj ces muaj Vaj, lawv tsib tug tub xwb ces mab thiab ces rau leej tab mab los mab tuag mab lawm, mab mas yog tus ntxhais lawm, mab tuag lawm thiab. Ces cov ces twb tuag tas, tshuav tam sim no tshuav phauj Paj tus tub hlob, nws muaj li peb tug tias plaub tug me nyuam tub ho tshuav ib tug hu ua Pov no tab tus ntawd ib txwm nws tsis yuav poj niam li. Ces tuag ob tug lawm ces tshuav Vaj, ces Vaj yog tus yau kiag xwb. Vaj tus ntxhais tus pheej ua xov tooj rau neb ntawd, tus ntawd ces phauj Paj tus tub ntxawg lawm xwb. Cov tom tej tsis muaj li. Ces phauj Nplias los tsis muaj me nyuam thiab los? Phauj Nplias tsis muaj li los mas. Phauj Nplias tsis muaj li. Ces phauj Txos yog tus uas koj hais tias muaj ib tug me nyuam hav zoov. Phauj Txos yog tus koj hais tias muaj ib tug me nyuam hav zoov. Phauj Txos mas yog tus, nws muaj ib tug me nyuam tsaub os. Es tus ntawd tus me nyuam no mus twg lawm na? Tus ntawd nkawd ob niam tub twb tuag tas huv lawm thiab ne. Tsis muaj li ne. No, Mim yog phauj Nplias, Mim yog phauj Nplias yom? Phauj Nplias tsis muaj me nyuam. Hais Mim na, tus hu ua Mim no yog, tus hu ua Mim no yog phauj Nplias yom? Thawj lub npe hu ua Nplias lub tom qab no lawv muab hu ua Mim. Phauj Txos yog tus muaj,